Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa. Kata mana? Kata mana? Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa atba'ihi ala sidqi wal wafa. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala sayyiduna wa nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhul habibun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin, walhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'du. Hadratal mukarramin sadhâjâna para sesepuh, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, wabil khusus sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin Shahibul Bait wa Shahibul Hajah, Bapak Rid, beserta dua keluarga bhisan sè kalerressan rabuna dhâri Kabupaten Situbondo sareng dhâri Provinsi Bali. Beliau yang saya muliakan, Bapak Guru Zaini, Al-Ustadz Yahya, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, Bapak Kepala Desa Plalangan beserta perangkatèpon, pembawa acara Bapak Habibi, bân rekan-rekan Jam'iyatul Hadrah, sadhâjâ para hadirin, para onjhângan, bhâghus ajunan sè rabuèpon dhâri Dhisa Plalangan maupun sè dhâri lowar, sè sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin tor jhughân na'dhimaghin. Hadirin para rabu, para jamaah, è dhâlem kasempatan neng acara tasyakkuran walimatun nikah, bâdâ duwâ' pelajaran sè bisa èkaghâlin sareng kaulâ sareng ajunan. Sè partama, jhâ' saongghuna kewajiban ana' sanantiyasa terros abhâktè dâ' ka kaduwâ orèng seppo, nyata-nyata è lem ajhârân Islam ka'dinto jhât ongghu-ongghu ètekkannaghi. Lebbi-lebbi pessen ka'dinto dâ' kaduwâ kamantan lakè'. Empèyan tanpa bâdâna jerih payana orèng seppo, Bapa' Rid sareng èbhuna, ta' kèra bisa ngalaksana'aghin kasamporna'an è dhâlem odi'en di dalam rangka menyempurnakan sè anyama kasamporna'an berumah tangga. Sajâ-rajâna, saghus-bhâghussa ana' manabi èbhândhingngaghi bi' orèng seppo, è lem aghâma ka'dinto ghi' sobung bâca'anna bân sobung kasamporna'anna. Begitu juga dâ' ka kamantan binè', tanpa bâdâna orèng seppo, tanpa bâdâna wali yang mengikat ikatan pernikahanna, Sampèyan jhughân ta' kèra ngaollè kasamporna'an manakala sobung jâripayana usahana orèng sèttong. Ka'dinto pelajaran sè partama, jhâ' songghun kaulâ sareng ajunan ka'dinto kodhu sanantiyasa ngènga'è kabhâghusân dhâri kadhuwâ orèng seppo. Pessen sè nomer duwâ' bhâdhân kaulâ nyampayaghi dâ' ka kamantan. Karna jhât acarana samangkèn ka'dinto walimah. Ponapa sangona kamantan? Di dalam salah satu petikan hadis Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ngajhâri dâ' ka ommatta, bâdâ tello' tandhâ sifatta orèng binè' sè èdhâbuwâghi min ahlis sa'adah, orèng binè' sè ongghu-ongghu bhâjjhrâ, orèng binè' sè ongghu-ongghu ontong, orèng binè' sè ongghu. Ponapa'an tello' tandhâ ka'dinto? Maka pessen bhâdhân kaulâ dâ' ka kamantan binè' khusussa, bân dâ' ka para muslimat padâ umumma sè ampon ngaghungè kalowarga. Cè' pon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tello' kawâjibhânna orèng binè' dâ' ka orèng lakè'. Sè partama, tamaso' orèng binè' sè mapan ka'dinto, èngghi ka'dinto imra'atun afifatun tha'i'atun lillahi wa li zaujiha. Orang perempuan afifah yang menjaga kehormatanna, tha'i'atun lillahi wa li zaujiha. Kemudian ia mampu melaksanakan ketaatan dari perintah Allah, bân tundhu' patuh dâ' ka sè anyama orèng lakè'. Dhâddhi, orèng binè' ka'dinto manabi terro èdhâbuwâghi orèng binè' sè ontong bhâjjhrâ, dibanggakan oleh Allah dan Rasul-Nya, bâdâ tello' syaratta. Sè partama, jadilah wanita-wanita yang taat kepada perintah Allah, bân senantiasa taat dâ' ka orèng lakè'. Ka'dinto sè partama. Sè nomer duwâ', ponapa tandhâna orèng binè' sè mapan, mar'atun sa'idatun, orèng binè' sè bhâghus ka'dinto ponapa tandhâna? Cè' pon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Imra'atun shabiratun qani'atun." Manabi sè ghellâ', "Tha'i'atun." Manabi samangkèn, "Qani'atun bil yasir." Adalah merupakan wanita-wanita yang sabar dan ia mampu untuk menerima setiap kondisi yang dirasakan dalam rumah tangganya, bil yasir, sanaosa rejekkè sè èkaollè ka'dinto rejekkè sè ta' bânnya'. Mangkana orèng binè' nèka jhâ' sampè' ngaghungè sè anyama tojjhuwân akabin ka'dinto hanya sekedar untuk memenuhi kebutuhan hidupnya. Manabi orèng odi' neng è dhunnya ka'dinto sè ètabâng kanè'matan-kanè'matan dhunnya, maka sobung engghâna sè anyama napso ka'dinto. Mèlana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala maènga' dâ' ka kaulâ sareng ajunan è dhâlem pan-saponapan ayat è dhâlem Al-Qur'an, sè di antarana cè' pon dhâbuna Ghustè Allah, "Wa la tamuddanna 'ainaika ila ma matta'na bihi zahratal hayatid dunya linaftinahum fih." Jhâ' sampè' kadhuwâ ma'rèpat ka'dinto tertipu dengan gemerlap dunia. Jhâ' sampè' orèng odi' è dhunnya ka'dinto saèng-saèngan, lomba-lomba'an è dhâlem bab mas'ala kaotama'an rezeki. Pessenna Ghustè Kanjeng Nabi, "Unzur ila man dunahu fid dunya." Sampèyan mon terro èparèngana tennang odi', muslimat, mon terro èparèngana nyaman odi', olatè orèng sè lebbi malarat, olatè orèng sè lebbi ta' andi' ètèmbhâng abâ'. Maka mon ngabâssaghi nga' ghânèka, tennang. Andi' ghellâng nè'-kènè', Emmassa 19 karat. Bân salassa'an nambu èsempo ka pasar. Ana' manabi èsambi ra-kora, èsambi nyassa ka songay, lontor konèngnga. Kèng orèng binè' ka'dinto akan merasakan kebahagiaan nalèkana sè èabâsaghi tatangghâna sè ta' andi' ghellâng emmas, ghun pèra' ngangghuy ghellâng karèt, Pak. Alhamdulillah. Arè walaupun sempowan, kèng ghi' emmas nyamana, walaupun sempo. Engko' andi' tatangghâ, ta' andi' kellar mellèya emmas sè nyempowa, karna sè èghellâng jârèya ghellâng karèt. Alhamdulillah. Tennang odi' neng è dhunnya. Lalaèn carèta manabi kaulâ sareng ajunan ka'dinto sè èolatèn orèng sè lebbi mapan ètèmbhâng abâ'. Manabi sè èolatèn sè lebbi sukses, atanè lebbi hasèl ètèmbhâng abâ', usaha lebbi ceppet ngaollè panghasilan ètèmbhâng abâ', ta' tennang odi' è dhunnya, ta'. Atè nèka lho, para rabu, para jamaah, ta' siap, bhunten. Karna sè anyama atè ka'dinto dipenuhi dengan nafsu-nafsu syahwaniyah. Nafsu-nafsu sètan ka'dinto jhât bâdâ. Mangkana ta' ghâmpang. Orèng ka'dinto nalèkana bâdâ orèng tatangghâ tarètan kellar mellè sepèda, kellar mellè tegghâl, mondhut ghâdhin sè anyama pangarangan. Ta' ghâmpang atè nèka narèma nèka. Terkadang sè bâdâ nèka kacurigaan sè bâdâ. Jârèya engko' mon ngabâsaghin, pasoghin jârèya laèn jârèya. Ta' bisa jâ. Ta' laèn ghi', ta' laèn, ta' bisa jâ. Soghi jâ ta' dhiyâ jârèya. Jâ, omorra mancabbhi 3 bulân biyasana panèn. Arè 20 arè la kellar mellè sepèda, ngala' ghâdhin polè. Mara, mon ta' kèng bâdâ èlmo-èlmo laèn jârèya. Jâ' laèn jârèya pasoghin èko. Padahal, di dalam konsep Allah memberikan rezeki kepada hambanya itu melalui dua cara. Allah ka'dinto manabi kasokan adu'um rejekkè ka makhluk ka'dinto, bâdâ duwâ' cara Allah aparèng. Sè partama bâdâ nyamana rezeki kasbi. Sè kapèng duwâ' bâdâ nyamana rezeki wahbi. Kasbi bi' wahbi. Ta' padâ nèka, Pak. Kasbi ka'dinto ponapa? Upaya Allah memberikan rezeki kepada hambanya dengan sebab adanya kasab. Kasab ka'dinto lako. Artèna manabi abâ' ta' alako, ta' kèra ollè pèssè. Panjhennengngan manabi ta' alako, ta' atabunan, ta' men-tamennan, ta' ollè pèssè, bhunten. Tapè sè nomer duwâ' nèka bâdâ konsep rejekkèna Allah sè asmaèpon wahbi. Napa wahbi? Pemberian dari Allah tanpa melihat jerih payah usaha lakona orèng ka'dinto. Bâdâ orèng ka'dinto ta' alako, ghun pèra' dung-tèdungan, èparèng bi' Ghustè Allah rejekkè. Buh, pasèra ka'dinto kèyaè? Orèng sè sakè' rowa. Ghulâ bi' sampèyan kan segghut ngollè jhughân wahbi nèka. Bân-abân lagghu, gres-ges la. Apo'-sapo' sarong. Ètanya'aghi bi' tatangghâna, "Kamma kakang, yu?" "Wah, 3 arè la, Lè', ta' jâgâ, jâ'. Ècapo' Omikron, Covid-19 rowa, è." Ta' jâgâ, jâ'. Nyapot tatangghâna. "Ya', ya', dughân, dughân, dughân. Ayo, ènom, ènom, ènom." Padahal abâ' ta' naè' ka bhungka nyèyor. Ta' bisa ajhâlân karna dâlem kabâdâ'ân songkan. Ma' ollè rezeki, karna itu konsep Allah memberikan rezeki, namanya konsep wahbi. La enga' ghânèka ghânèka, ghi' èsaranè bi' orèng, èsangkanè, andi' sè anyama èlmo rajâ. Dâ' emma akalla jâ. Ta' bisa, jâ. Soghin soghi, soghi, soghi laèn. Bâh, jal. Allah memberikan rezeki, ada kasbi, ada juga melalui cara yang kedua, sè anyama wahbi. Hadirin para rabu, para jamaah sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghin, sè nomer tello', kawâjibhânna orèng binè' nalèkana ampon akaluwarga ma'lè èdhâddhiyâghin sè anyama orèng binè' sè sa'idah, orang perempuan yang bahagia, orèng binè' sè mapan, orèng binè' sè èmoljâ'aghin, èbângga'aghin sareng Allah bân Rasulna, èngghi ka'dinto imra'atun dzata haya'in, in ghabat anha zaujuha hafidhat nafsaha wa malahu. Dhinèng tandhâna orèng binè' sè nomer tello' sè mapan, èngghi ka'dinto orèng binè' sè ngaghungè rasa malo, dzata haya'in, orèng binè' sè andi' pangrasa malo, todusân orèng binè'. In ghabat anha zaujuha. Nalèkana è compo'na ka'dinto sè lakè' sobung, hafidhat nafsaha, ia mampu menjaga kehormatan dan harga dirinya. Ta' ghâmpang mamaso' orèng lakè' laèn ka'dinto, manabi sobung lakè. Sanaosa tatangghâna. Ngènjhâma landhu', ngènjhâma arè'. "Assalamualaikum, salam." Ollè maso' ko', lè'. La, la, adâ', ta' bisa jâ. Nganu apa, bân? Ngènjhâma arè', kala' dhibi' bâdâ è budi, wa. Bân jâ' tako' taporop arè', adâ', ta' bisa. Ta' ollè maso'. Anapa? Orèng binè' sè mapan, ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, wanita-wanita yang menjaga kehormatannya ketika suami tidak ada di rumah, ia tetap menjaga seakan-akan suaminya masih ada di dalam bersamanya. Tapè mangkèn kan rèpot, Pa', akhir jhâman nga' mangkèn nèka. Jâ' sanaosa rapet labâng roma, jhipet èkoncè labâng dâpor, ghi' bisa maso' orèng ka dâlem, kowa. Dâri ka'emma, sinyal HP ghuru frekuensina, kowa. Masya Allah. Banyak kejadian-kejadian akhir zaman ka'dinto terjadinya yang namanya perselingkuhan dalam rumah tangga. Perselingkuhan ka'dinto gara-gara ka'dinto tidak memahami konsep dalam berumah tangga. Mèlana orèng binè' ka'dinto manabi ampon lastarè akdun nikah, sudah diikat, mangkana èkoca' aqada ya'qudu aqdan atau uqudan. Napa uqudan atau aqdan itu? Ikatan, bhundellan sè ta' bisa èbukka' angèng kalabân èdina Ghustè Allah. Orèng akabin ka'dinto ta' bisa, bhunten. Orèng binè' manabi ampon akaluwarga, mampon sè anyama orèng lakè', ta' ollè bâdâ pangrasa nèlem atè nèka, ghi' senneng lebur ka orèng lakè' laèn salaèn lakèna, Pa'. Haram hokomma. Anu ka'dinto ra, ghi' kanca lambâ' SMP ka'dissa'. Cè' openna ka dân kaulâ. Perhatian. Bhunten, ta' terro dân kaulâ kèng napa ènggi persahabatan ghu adâ'. Orèng binè' nèka manabi ampon alakè, nomer-nomer salaènna ghâruwa harus di-delete. Blokir, ta' bisa. Hanya satu yang bisa kita cintai. Hanya satu curahan hati yang bisa kita persembahkan. Ka pasèra ka'dinto? Li zaujiha, hanya kepada suami yang sah, yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, manabi orèng binè' ta' bisa ajâgâ tello' ka'dinto, bisa dijamin rumah tangganya akan goyang, akan berantakan, hancur dalam hidupnya. Ta' bisa, bhunten. Karena ka'dinto konsep ala manhajin nubuwah, konsep yang telah digariskan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin para rabu, para jamaah, nèka tello' kawâjibhânna orèng binè' dâ' ka orèng lakè'. Lah, mangkèn bâdâ kawâjibhânna orèng lakè' dâ' ka orèng binè'. Padâ, Pa'. Bânnè ngala' salajâ nèka, wè nyaman binè' malolo. Salajâ dimma, bâdâ kèya rèng lakè'. Bâdâ kèya, lè', kamattan lakè' dâ' ka sè binè'. Bâdâ tatello' jhughân. Ponapa kawâjibhânna orèng lakè' dâ' ka rajina saamponna terjadi akdun nikah? Sè partama, orèng lakè' ka'dinto kodhu ngaghungè tanggung jawab dâ' ka orèng binè'. Tanggung jawab ka'dinto di antarana memberikan nafkah sè halal, bânnè sè bânnya', sè halal dâ' ka orèng binè'. Di dalam Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, seraya memberikan nasihat dâ' ka Nabiyullahi Daud alaihi salam, kalabân firman-Nya, qauluhu ta'ala, "I'malu ala Dauda syukra, wa qalilum min ibadiyasy syakur." Ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah, "I'malu, alakowa bâ'na, ala Dauda, wahai kalowarghâna Nabbhi Daud." Kalowarghâna Nabbhi nèka alako. Jhâ' thèl-sènthèlan rèng lakè'. Ta' alako, pa'-roko'an è bengkona. Sè binè' èkèrèm ka Situbanda, alako odhâng, wah. Hei, situ ada kewajiban yang pertama. Ta' barokah odi' nèka, empon. Konsep aghâma nèka jhâ' bhâlik. Bânnè sè binè' èyatorè kaangghuy bekerja keras, semangat, Lè'. Bân polana ghi' raddhin ngodâ, lipen pasang jârèya. Itu konsep dalam agama, jangan kau balik. Kewajiban orang laki-lakilah yang seharusnya mencari rizki. Ta' cokop, Kèyaè. Demi Allah, carpat. Tidak ada ketidakcukupan dalam rezeki ketika sudah menjalani konsep dalam agama. Mangkana jhâ' bâli. Obâ mangkèn, Pa'. Obâ la. Nala, Lè', mara la jâ-kajâ, yâ. Korban ghellem sabbhâr ka engko', Lè'. Engko' sè usaha'a. Ta' cokop, Ka'. Bismillah. Allah sè marènta abâ' kodhu mamennowi nafkana bâ'en. Nyo'onnaghi ka Ghustè Allah. Sakonè' rèya moghâ-moghâ barokaa, Lè'. Lah, mangkèn nèka orèng nyarè barokah nèka kan ta' ghellem. Sè paddhâng nèka sè bânnya'. Karena jhât hidup dalam materialistis. Sè èokor nèka materi, materi, materi. Mon sè ta' paddhâng nèka èangghep sobung. Barokah, adâ', adâ'. Sadhâjâ nèka èokor kalabân materi. Abhisananna nyarèya manto, mon sè dâteng nèka ghun pèra' orèng sè mapan, orèng sè bhâghus, jujur, ajâgâ sholatta, kèng manabi nompa' sepèda Krista taon 70, bèbè' sè la ngebbul knalpotta, nyapcap olina. Ta' kèra tarèma, jâ. Sapa, sapa jiyâ? Sepèda, sapa sepèdana sapa jiyâ? Calon mantona, manto-manto apa ra? Jadi sepèda jadi. Apa sih sepèda napa? Padahal Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan suatu gambaran di dalam memilih calon menantu. Kèpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Idza ja'akum man tardhauna dinahu wa khuluquhu." Eh, pa'-bapa', eh, bu'-embu', è sèttong bâkto mè' sampèyan ghu'-lagghu' kadâtengngan tamoy orèng lakè' nyalamar mènta ngalabbhâr ana' binèna sampèyan. Dinahu wa khuluquhu, kèng sè èkabânta bi' calon ghânèka bânnè urusan dhunnya. Ta' nyambi sabâna bârâmpa, tegghâlla sanapa, pon andi' kalakowan eselon sèttong, eselon empa', bânnè ghânèka sè èkacator. Ana'na jhis bhunten bânnè ghânèka. Dinahu, sè èkabânta bab masalah aghâmana, wa khuluquhu, bân akhlakka. Duwâ' nèka, Pa'. Mon bâdâ orèng nyalabbhâr ka panjhennengngan, panjhennengngan kan andi' ana' binè', ghun andi' ana' binè' kèya, padâ. Kèng èpaènga' bi' Ghustèna Nabi, ghu'-lagghu' sampèyan. Mon kadâtengngan tamoy, nyalabbhârâ ana' binèna sampèyan. Orèng sè dâteng ghânèka ta' acaca dhunnyana, ta' acaca kalakowanna, bhunten. Duwâ' ghun pèra' sè èandellaghi, aghâmana bân akhlakka. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ta' langkong, Ka'. Ana' kaulâ, iyâ, ta' samporna, bhunten, ghi' ta' andi' kalakowan. Kèng, alhamdulillah, molaè SMP ka samangkèn, ta' toman pegghâ' pasa Sennèn Kemmès sakajung nèka. Tahajjud, qiyamul lail la, alhamdulillah, sabellun sobbhu nèka pon entar ka masjid. Ghânèka ghun pèra' dhi'-endhi'en." Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Mon sampèyan kadâtengngan tamoy enga' ghânèka, fazawwijuh, dhuliyân la pangabin bi' ana'na la, dhuliyân la. Illam taf'alu, takun fasadun au fitnatun arid." Kèng mon sampèyan ghi' arembhâk polè, amusyawarah polè, bhâkal ngaollè fitnah-fitnah dâlem kaodi'ân roma tangga ana'na sampèyan. Mon ghi' èpèkkèr, jhân sè lakè' tèghâ dâ' iyâ, Ka'. Arè kan polana bab masalah rajâ rè bânnè parkara kènè'. Engko' kan ghi' andi' binè, bun, jârèya kan kodhu karembhâk kèya jârèya. Bâ iyâ la, ta' arapa arembhâk la. Arembhâk bi' sè binè. Bârâmma mongghu bâlè'. Ètarèma bânjâ. Nompa' apa ghellâ', jâ'? Oh. Iyâ, sepèda rowa la. Iyâ, dinah la, Ka'. Mè' bâdâ anu, ghi' kanan bâ'na kan ghi' kuliah. Ah, jiyâ kan ghi' asakola. Ah. Kèng bulân dâteng rèya masih bâdâ sè nyongngo'aghi rèya, jâ' nèko. Ollè sabulân dâteng nompa' motor ngènyèr ghi'. Ngoca' sè binè', "Masè rèya lamat mimpèn ko' malem arèya, Ka'. Ko' jhât amimpèn nompa' pajung, nompa' jhârân apajungan emmas. Masè rèya calon mapan rè manto." Dhâddhi mangkèn nèka sè èolatèn materi. Ta' ngolatèn bhunten sombher-sombher kaberkatan. Mèlana kaangghuy ngollè kaberkatan sè partama, kawâjibhân orèng lakè' pennohi sè anyama rejhekkè orèng binè' nèka. Moghâ-moghâ èparèngana barokah rejhekkèna kamantan, ngaollè kasampornaan. Kèng jhâ' kaloppaèn bânnè ghun pèra' rèng binè' sè èbâlânjhâin, rèng seppo parèngè jhughân. Ebhu, ebhu empèyan nèka. Mè' sampèyan lagghu' sè dumalem alako bhâjjhrâ kamantan. Andi' penghasilan 10 juta empèyan, enga' Pa' Habibi nèka. Ammè' pas bhujhur empèyan nèka. 10 juta empèyan nèka rejekkèna. Pas orèng seppo arasan ka empèyan ngènjhâma. Ko' mon bâdâ pèssè, Cong, ngènjhâma, Cong. 1000, Cong, nyambhudhâ, yâ, ko' nyarè tokang rao, abhutoka, yâ, sabâ. Ra-kèra bi' empèyan, orèng seppo mon arasan nga' nèka, èparèng ponapa bhunten? Èparèng. Èparèng. Sanapa mon èparèng? Ah, sacokobhâ, Pak. Sacokobhâ. Bânnè sacokobhâ, nanèng nyaman ka orèng seppo ghânèka mon sacokobhâ nèka kamantan. Dhipanjhennengngan manabi ngaghungè gaji 10 juta. Pas orèng seppo arasan, "Cong, engko' mon bâdâ terro ngènjhâm mara sajuta." Jhâ' berri' sajuta. Sabâb aberri' sajuta nèka nanèng nyaman ka orèng seppo. Jhâ' tanèng orèng seppo nèka. Sè lerres kadhi napa, ra? Manabi orèng seppo arasan sajuta, abâ' andi' panghasilan 10 juta, pondhut obâng ghânèka sakerrèssek ghânèka, atorraghi ka orèng seppo, pondhut, Ma', obâng nèka, Ma', pondhut, pondhut, ghuru, Ma'. Orèng seppo nèka ta' toman, orèng seppo ka'dinto ta' toman nanèng dâ' ka ana' ka'dinto. Masya Allah, kaulâ sareng ajunan molaè ghi' kènè', èsosoè sanapa kalè abâ' nèka. Ghu-lagghu nangès abâ' mènta soso, èsosoè bi' orèng seppo. Bân-abân nangès polè, èsosoè bi' orèng seppo. Sampè' asakola mènta pèssè sango, èberri' bi' orèng seppo. Ya' satèya abâ' akabina, demi Allah orèng seppo ta' toman tong-bitongan, ta' toman nanèng dâ' ka kabhutowanna orèng seppo. Terkadang ana' ka'dinto arasan, "Ponapa ta' osa jâ-rajâ marloyan, Pa'?" "Ella, Cong, ella, Cong, ella. Pasamporna'a bi' engko'." Bhunten mè' ajunan ta' ngaghungè obâng, ta' osa bânta pèssè. Kawâjibhânna engko' orèng seppo, Cong, manyamporna'a bâ'na odi' jârèya. Lah, nèka para rabu, para jamaah. Dhâddhi orèng seppo ka'dinto jhâ' tanèng manabi bâdâ kabhutowan. Sanapa sampèyan bhutowanna, Ma'? Ampon, pondhut hasèl rejekkè ghânèka, atorraghi dâ' ka orèng seppo. Ka'dinto, Ma', pondhut, Ma', pondhut, Pa', obângnga ka'dinto, Pa'. Lah, nèka manabi ampon saka'dinto, insyaallah barokah. Ana' ka'dinto barokah manabi sadhâjâna èatorraghi dâ' ka orèng seppo. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer duwâ', kawâjibhânna orèng lakè' dâ' ka orèng binè' èngghi ka'dinto, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf," mamapan hubungan bi' orèng binè'. Jhâ' sar-kasar ka orèng binè'. Jhâ' ras-kerras ka orèng binè' nèka. Ampon, nèka, ampon. Ghustè Kanjeng Nabi aparèngè kriteria dâ' ka sahabat-sahabat binè' nalèkana bâdâ sèttong sè mator, "Kadhi napa kriteria suami-suami calon-calon rèng lakè' sè mapan?" Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "La, jhâ' akabin bi' orèng rowa." "Aponapa, Ghustè?" "Innahu la yadha'u 'asahu 'ala katifih." Karna orèng lakè' jârèya ta' toman nyabâ' tongkedda sè bâdâ nèng è bâuna. Lambâ' nèka bâdâ nèng kottha Madinah nèka bâdâ orèng lakè' nèka terkenal bengngis ka kalowargana. Ka bârâ' ka tèmor nyambi tongket, tongkedda èsabâ' nèng bâuna nga' nèka. Èsabâ' nèng ka'dinto tongket. Dimana bibinè ka'dinto korang mapan, èpènthong bi' sè lakè'. Ghâbây bidhâng korang manès, pènthong. Ghâbây sambel korang seddhâ', pènthong. Wuh, Arèya, wah, militer. Militer nèka. Ca'èpon dhâbuna Nabi, "La, jhâ' akabin bi' orèng rowa." Aponapa? "Innahu la yadha'u 'asah 'ala katifi." Orèng lakè' jârèya mon la ta' toman matoron sè anyama tongkedda sè bâdâ nèng è bâuna, bengngis biyasana ka rèng binè'. La, jhâ' kabin nga' rèya. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sakèng nèserra dâ' ka rajina Sayyidah Khadijah pada taon ke-10 dâri kenabiyan Nabi, Ghustè Kanjeng Nabi berangkat Isra wal Mi'raj, di tahun itu disebut dengan namanya tahun Amul Huzni, tahun sè anyama kasossa'an. Anapa ma' sossa? Ghustè Kanjeng Nabi ètèngghâl wafat sareng rajina sè anyama Sayyidah Khadijatul Kubra. Nalangsa pangghâlina Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana sampè' sabâgiyân para syair nolès kabhunga'anna è dâlem kaodi'ân è dhunnya kalabân Sayyidah Khadijah. "Sa'duna fid dunya." Kami bahagia di dunia ini. Fuzuna bil ukhra. Dan kelak di akhirat kami akan selamat Dengan barokahnya ponapa? Kalabân barokana orèng binè' sè èkacintaè sareng Ghustè Kanjeng Nabi, sè èbângga'aghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Bi Khadijatal Kubra wa Fatimataz Zahra. Dua wanita hebat yang senantiasa dibanggakan oleh Ghustè Kanjeng Nabi. Rajina bi' pottrè binèna, Pak. Mangkana ghulâ bi' empèyan nèka sè ngaghun raji, opènè makèn. Segghut mènta sapora, ghuru. Sapora, nabila malem asarèn, saranjang, saranjang. Mon ghi' nyar-anyaran kan ta' ngèdhâ manabi tidak menatap satu sama lain wajahnya. Ya, ta' ngèdhâ jâ' ro. Mara ngadhep dinna', Lè', ngadhep dinna'. Ko' ta' ngèdhâ jâ' mon ghi' ta' ngabâs èlong bâ'ân jârèya. Mon ghi' nyar-anyaran. Tapè mon pon ju-lajuwân kadhâng sè lakè' mongkor dhep dâ' dâjâ. Sè binè' dhep dâ' lao'. Akento' pas sè lakè'. Ngajhâpèk malolo bâli, ambu, ambu, kaso, kaso. Lagghu' ghi' alandhu'â ko', lagghu' ghi' atabunna ko', ambu, cerrè' mèghâl lu, bân. Tèdung, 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 èko. Pas mongkor. Ampon. Mintalah maaf dâ' ka orèng binè' saporana. Anapa? Sebelum sobung orèng binè', Pak. Mangkana ta' ghâmpang, tan. Orèng lakè' ètèghâl sobung orèng binè' ta' ghâmpang, Pak. Tapè manabi bu-ibu, ètèghâl wafat rèng lakè', bânnya' sè kowat, Pak. Rèng binè' nèka, manabi menjanda, sanaosa ngaghungè empa' ana' nè'-kènè' èrabât ghi' bi' embu' nèka. Tèngghu segghut ngaghungè tatangghâ. Kabin polè, nah, mènyo. Wuh, bhunten, ra. Ta' ghâmpang alakè polè dân ghulâ. Tako' sè mangkèn nèka ta' padâ pangangghep ka ana' ghulâ bi' enga' almarhum ghulâ. Lho, mon rèng binè', akabin nèka bânnè napso, lanjhâng pèkkèranna rèng binè' ghulâ. Sanaosa pa'-empa' nè'-kènè' ana', rèng binè' nèka mampu menjadi kepala rumah tangga dan tulang punggung dalam mencari ekonomina. Ajhuwâl ka pasar, sala sogghumma ajhuwâl lapis, ajhuwâl lanon ghu-lagghu, bâdâ kalana sampè' orèng binè' janda ka'dinto manyamporna pendidikan ana'-ana'na sampè' lastarè, malah sampè' èpasamporna kalabân akabin, Pak. Tèngghu segghut konjhângan èonjhâng ka'dinto, cangkolang ka'dinto, ra, manabi korang samporna mangghi'ina ajunan, karna sohibul bait ka'dinto muslimat ka'dinto, binè' ta' ngaghungè raka ka'dinto. Masya Allah, hebat manabi rèng binè' ètèghâl rèng lakè', bânnya' sè kowat, Pak. Tapè manabi rèng lakè' ètèghâl embu', ta' osa ètèghâl sobung omor, ta' osa ètèghâl sèdhâ, 2 arè bhâi è dinna' tor ziarah wali lima sampèyan. Ora pangrasa ghuru sampèyan. Sè binè' pas tadâ', tadâ' sè atana'a. 2 arè tor ziarah wali lima, entar ka dâpor sampèyan. Posang, dâ' remma carana ghâbây. Palappana kowa maronggi rèya, bârâmma apa'an palappana rèya, Pak? Ah, nèka. Buru abâ' sadar betapa besar karuan nikmat Allah memberikan pendamping dalam kehidupan, maka ka'dinto orèng binè' kodhu ngaollè sè anyama perlakuan bhâghussa dâri orèng lakè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè terakhir, para rabu, para jamaah, kewajibanna orèng lakè' dâ' ka orèng binè', kodhu mampu orèng lakè' adidik dâ' ka orèng binè'. Nèka. Rèng binè' ta' asolat, kodhu bângal aghigir, nèka. Kodhu bângal. Rèng lakè' nèka duka ka rèng binè' nèka lantaran pendidikan, bhâjângnga kodhu jâgâ. Jhâ' dâ' iyâ ramona ghellâ', Lè', jhâ' hay-hahayan dâ' iyâ. Arapa bân binè', iyâ bâsaghin rèng lakè' ghânèka ta' patot dâ' iyâ. Nèka pendidikan. Du'aaghin tamaso' ana'-ana' nèka. Nèka, sabâb manabi ta' rèng lakè' sè adu'aaghin dâ' ka ana'-ana'na orèng binè' nèka, maka napa sè èarep nèka? Mangkana rèng seppo lambâ' para rabu para jamaah, di antara pendidikan sè palèng arghâ nèka, du'ana orèng seppo dâ' ka ana' poto nèka. Nèka, rèng seppo lambâ' kan adu'a saka'dinto. Dan ghulâ ta' kacapo' mon polana kèng ghun pèra' mèreng carèta. È Bânasarè ka'dinto almarhum. Almarhum Nyai ka'dinto, Nyai bâdâng ghulâ ka'dinto. Nyai Asy'ari, rajâna Uyut-Uyut Asy'ari ka'dinto. Ka'dinto manabi bân Jum'at, poto-potona kompoy-kompoy ponakanna manabi acabis ka'dinto, sè èdu'aaghin nèka dâ' ka poto-potona nèka tatello' omra, Pa'. Mangkana rèng seppo nèka du'ana ka ana' nèka tatello' ghun pèra', ta' bânnya' ghun, ta'. Manabi bân na'-kana', "Assalamualaikum, salam." Salaman ka Nyai. Ètegghu' sambi sèran ka'dinto, tatello' du'ana nèka. Dhâr salametta, ollè jhudhu mapan, tekka hajhât Mekkah Madinah. Aro. Nèka. Mon pon acabis ka Nyai, "Assalamualaikum, Na'." Salamet, jhudhu mapan, Tekka hajhât Mekkah Madinah. Salamet nèka penting. Napa parlona soghi sampèyan? Mon ta' salamet, èlang malolo ajâm rèya, ta' sip jârèna. Soghi, nemmen cabbhi onto malolo. Kèng èarè' bân malem bi' malèng. Ghemmet kèya dhunnya, Pa'. Dhunnya manabi ta' salamet, ta' saè. Sè nomor duwâ', moghâ-moghâ ollè jhudhu sè mapan, soghi, ghântheng, raddhin, jhudhuna kèng ta' mapan. Bângal ka orèng seppo, alabân ka mattowa. Kan bânnya' ngènè, ya Allah. Ka mattowa nèka la hubunganna ta' sèpa', ta'. Sè binè' nangès, "Arapa ma' nangès bâ'na, Lè'?" "Bapa' kodhu operasi, can ka' satèya." "Wah, mara sambi-sambi ka rumah sakit." "Wah, BPJS matè." "Terros BPJS jâ'." "Bâ iyâ larang, Ka', 7 juta can biayana." "Kabâlâ ka Eppa', mon para' 7 juta bâdâ ko' mon ngènjhâma." Palang ka mattowana, soro ngènjhâm. Kèng bâdâ bungana jâ' 250 sabulân nèko. Puh. Apa ghunana? Soghi, raddhin, ghântheng manto, kèng manabi ta' open ka mattowana, ta' ngarobât dâ' ka orèng seppona. Sè nomer tello', du'ana rèng seppo nèka, moghâ-moghâ tekka hajhât Makkah Madinah. Abâ' alako sèyang malem kaso manabi ghi' ta' bisa ngalaksana'aghin sè anyama kasampornaan dâlem aghâma ka'dinto. Para rabu, para jamaah sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, tello' nasèhat orèng lakè' dâ' ka orèng binè', Ètambâ jhughân tello' nasèhat orèng binè' dâ' ka orèng lakè', moghâ-moghâ èdhâddhiyâghin tambâ'ân èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah, langkong-langkong dâ' ka kamantan. Al-Fatihah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.